Tapuji Tuhan ta, mardongan uning-uningan, somalinan tortor kude bata. Haleluya madiho Tuhan, sama madiho kude bata. Datama endeho noku, pamujioku di debataku. Oh datama halasonoku dengan basana pangoluan. Pujioku majahoba marhite sorda manangkumila. Oh pakeoku dohot arba mambahen sanga itu edehan. Haleluya haleluya, saya puji aku Tuhan, pasang apoku warnai tung saluhut aka uning-uningan tung pake aku dan pujian naudi. Oh palu aku masarne rabdohot aku lardongan odam. Oh rabdohot pahinaloa endehonoku Tuhan tai. Uning-uningan memuji Tuhan, sangat madiho di bata, memuji mahami di guarmu nebadia. Bisa doluan pertibio, pasangapon, holak kono na sangapan Tuhan Yesus. Bataku, oh datama halasonoku dengan basana pangoluan. Puji aku madabata, puji aku majahoba. Haleluya, kita sorga amen. Pakeoku dohot arba mambahen sana itu. Haleluya haleluya, puji aku Tuhan, pasang apoku warnai tung saluhut aka uning-uningan dan pakai aku pujian nauli. Palu aku masarne rabdohot aku mardongan odam. Oh rabdohot pahinaloa endehonoku Tuhan tai. Endehot haleluya haleluya, puji Tuhan ni pasana poku. Haleluya tung saluhut aka uning-uningan ningang pakeoku pujian nauli. Palu woku masarne rabdohot oku mardongan odam. Oh rabdohot parhinaloa endehonoku Tuhan tai. Endehonoku Tuhan tai. Endehonoku Tuhan tai. Boleh ada mah Tuhan pasado hape diangkat dinopang sangat madiho dame madihami dinopang. Haleluya haleluya. Tapuji ma Tuhan ta, marhite ete dude bata pasoba may mana alani basana robo hita mangolu. Dung Tuhan Yesus napunaan songgot damena biar hula
pargogo ngolunai nasa dosaku nang sadoi tabaritahon holong nai di Dia Tuhan tudosoni tuk manupahi tarlobida sasada Yesus pinujima dihongoluku lastro haki jumolo sesal siluami pangiringonmu tolongmui mangalo dosa nang tabaritahon holong nai di Dia Tuhan tudosoni tumanupahi tarlobida sasada Yesus minujima tabaritahon holong na tabaritahon holong nai di Dia Tuhan tudasusi tumanupahi tarlobida sasada Yesus minujima sasada Yesus minujima sasada Yesus pinujima dipuji ho Tuhan tasoban matuhata sangat mariho Bariarogo armi Tuhan Bariarogo armi Horo namar mudu-mudu akasi seami Haleluya Haleluya Tungurupi hami Tuhan tumpargogoi hami di parngoluan namio Haleluya Tuhan Yesus
Oh data mahalasonokku dengan bahasa. Shalom, tong dodohonon nami jalang-jalang parhorason marhite guardi Jesus dihamu damang dainang dongan sahapor siaon. Saderion tongdo ulakonota parminggota rap jongjong mahita asata puji guarni Tuhan marhite ende dohot musik tu debata. Jongjong mahita pudo martopa di jabu pudo hamu manorter di jabu mamuji debata. Ayo dari halasso di mana? Haleluya. Boleh ada Tuhan di biara hodo hami, di parmudu-mudu hodo hami. Puji basagamu Tuhan Jehovah debata. Ay ho silengo tua nang pasu-pasu o debata di lehon hodo sasude tu sasude narikoti di lehon hodo o debata sai minuti magoarmu ala degani basamu minuti maho oh Tuhan deba sai pinuji magoarmu ala degani basamu minuti maho oh Tuhan debata. Ramangin Deo kita lakukan alai Tuhan debata. Yata pasu-pasu mah hamsa sude saya siroha sangat mariho Tuhan debata si gonggong sude surgo dapur timio puji mah debata puji mah debata tak puji mah debata puji mah debata haleluya di debata Ramado kita puji mah debata puji mah debata tak puji mah debata puji mah debata haleluya haleluya di debata sangat mariho sai pinuji mah tak puji mah goarna di bangsa pinuji mah oh Tuhan deba sai pinuji mah goarna ala degani bangsa pinuji mah oh Tuhan deba. Tanda uning-uningan mamuji debata marasni roha mahita di bagasan Tuhan Yesus. Ayo dalam hari di debata di kita kahala semai bana doho puji-pujian mulai ada mari Tuhan Ramadan kita alai Tuhan debata alai Tuhan debata pasu-pasu tabahisa haleluya tali sangat di debata si gonggong sude surgo napor dogma puji mah debata tak puji mah debata haleluya di debata tak puji mah debata tak puji mah
Haleluya. Kudul mahita di bagas tabe, tapasere marohata, asata somba di bata, marhite ede nasian salu kutro hatta. Tumba sadoho Tuhan, dilalahami do, di parmudu-muduho do hami Tuhan Yesus di ramasa. Boy hami tari partu sadario, buanan kami do panomba madok mole ate tuho. Iya pe kami maringana. Saigo panot no tido pak langiti. Siang dia do pangurupi onro. Lau mangurupi di sita oroki. Na jojot na sotartea. Tumba sa aloho arito. Siang dia do pangurupi ono. Siya Tuhani si topatano. Gabi tara pula ala dengan basa. Magoma susuri na hosoki. Nawale Tuhan Nungsodilo esodo tarsilandita Tontok maau dijaga ho Ho paling magi di tangan siap doa Sai iramoti ho doa wale Tuhan mandoika tonton doa dijaga ho paling magi di tangan siap doa rapende sian mula na talo sayo panog do tido pakangiti oh Tuhan Yesus siya dia do pangurupi onro pangurupi di sita onoki na jojot na sotarte do pangurupi nami Tuhan Yesus siya dia do pangurupi ono siya Tuhani si topatano Grabe tara pula ala dengan magoma sude sol soki haleluya titiki hagogo tonawale Tuhan Sodilo solo tarsilandita Tontok maau dijaga ho Ho parlinggo magi
hagogo tona basahan diri tatu Tuhan endeo endeo yang lilo aso tatuan kita toto mahau di jaga ho paling mati di tangan siamo bido sai di ramoti ho doa wale Tuhan haleluya berjuang Tuhan yang di jangkamu paling mati di tangan siamo bido kakak mata ngata tado ditiki hagogo wale Tuhan Yesus sorry lo asodota silang dita tonton laau dijaga palito mati di tangan siamu mi doa di tangan siamu mi di tangan siamu mi doa Tuhan di tangan siamu mi doa ai hodo Tuhan namangat tu siti nopa namangat tu siti nobusmu ai hodo paling kau menangi Tuhan dia kamara naro sisi tangan naro iso pahami bahwa oh Yesus oh Tuhan Hagogo omudo mabay kami tolak cong-cong Tuhan di namasa. Hagogo to ni mga laos doy molorapoko hago. Goki mahami tuhot hatam na badiyay. Asa sungtoguha porsyon nami. Saliling-nililing na di ho mahami huriam Tuhan. Mole hati maniho. Mole hati maniho. O Tuhan Yesus ditiki hagogo tonawale Tuhan tungso di lo asodo tarsilang dita tong maau di jaga ho palinggo maki di tangan siamu mi doa saya diramoti ho doa ale Tuhan mata liari pe namandoi dia tong doa di jaga ho palinggo mati di tangan siamu mi doa di
Batang yang mahita, maula tema Tuhan di pasahat rohanami. Hupakilalahok kami do, tungalani basa ni roham do, boy kami marahi pason tari barsahat tu sadarion. Maula tema Tuhan marsangap marmulia maho. Disude pamujion nami, sian ruasmi. Sonari Tuhan yang begyon nami mahatami, marsaringar ma suaram di tonga-tonga nami. Pergogoy mahami, urasi naposom, di bagasan guarni Tuhan Yesus, martangiang hami, mandok mulia tetu adopanmu. Amin. Hudul mahita, amanginang, di diape hita maringanan. Hatan di Tuhan, nanaeng si patol hasoku, di bagasan sadarion tuganop hita di dia pehita maringanan di bagasan tikion imana tersurat di ulaun ni apostel 10 ayat sia 10 sada tai huton ma nanget-nanget amanginang ayat sia songonom ma di dokko disi alai borngini di ida si Paulus di bagasan todina ma Tuhani di nama dok tuibana unang maho mabiar, hatahon ma unang maho mauhom. Ayat 10, ay hudongani peho, dang tarhahua manang iseho, laho mangago, ay torobdo halak diau di hutaon. Ayat terakhir, 10 sada. Asamian ma ibana disi sataon ono bulan lilingna, mangajarhon hatani debata tu nasida. Amanginang di bagasan guarni Tuhan Yesus. Molo tabereng do taihuti-huton akan masa hampir 3 minggu, 3 bulan hita margareja di bagasan jabut tabe memuji pasangapon guarni Tuhani. Molo saunari amang-imang tabereng trenna COVID 10 sia dan semakin menurun. Alai secara khusus terlumobi di kota Medan, bodo dohonota makin gawat do amanginang. Lamu godang akajolma naung hona. Lamu godang sonari perdalanota na dia batabat ima alani COVID 10 siaon. Porsia doa di bagasan guarni Tuhan Yesus markarejo do Tuhan. Di bagasan ngoluta, di bagasan huriana, di panot-noti Tuhanido, di taili Tuhanido, ahapena masa di Portibion, di Bangsota, di huriana, alana Tuhan dona marhuaso di surgo, Tuhan dona marhuaso di Portibion. Nah hatan di Tuhan naro, tu si Paulus, di ulang ni apostel 10 aluon, buasa di dokot Tuhan, tu si Paulus rasul naposoni Tuhan parbarita pararaton barita nauli tu bangswaka nasileban di dokot Tuhan tu si Paulus unang mabiar di ayat sia alai borngini dida si Paulus ma Tuhan di bagasan todina jala di dok unang maho mabiar porsia doa oddo hataon na porluro tu bagasan ngoluta tu bagasan perdalananota mangihuto Tuhani. Buasa di dokot Tuhan hatana unang mabiar tu si Paulus amanginang alana. Mas segudang do na dihabiari si Paulus mabain marsak rohana. Uju marbarita nauli imana. Sian Athena lau masuk tu bagas tu kota Korintus amanginang. Disidoro hataon tu si Paulus. Jala di dokot Tuhan hatahom matorus unang hohohom unang maho mauhom alai hatahon matorus songod dia do puasa di dokon Tuhan hataon tu si Paulus di perdalaninon na mangihuto Tuhan lau mameta-metai sude ruas na pinasahat ni Tuhan tu bagasan ngoluna amanginang. Sebelum masuk tu si tabereng majo songod dia do perdalanion ni si Paulus di bagasan ngolun amanginang. Takas do taboto si Paulus jolma nama say jahat do.
Godang do jolma dipamasuk tu penjara. Godang go jolma dibunuh. Si Paulus waktu idokon di mana di dalam 1 Timoteus ayat 15. Molo adong jolma nau jahat disude luat pertibion didokko si Paulus. Au mai. Dang adong jolma nau jahat di portibion selain au inna si Paulus. Jala didokko si Paulus. Tohodo hataon. Dang marlobi-lobi. Alay songonido keadaan na sebenarnya. Perdalanan ni si Paulus jol mana jahat. Jala didokko Tuhan. Roh Tuhan. Tuakka jol mana jahat ido amanginang. Tuakka pardosa. Roh Tuhan Yesus lau paluahon hita. Sian uhum ni dosa. Sian hamatean. Roh Tuhan Yesus tu portibion. Lau manal puho kita siap portibion. Tuhan ngoluan naso rasudai amanginang. Di bagasan hajahaton ni si Paulus amanginang aladang diboto. Ahana dibain ni mana. Roh Tuhan Yesus. Pataridahon. Ahado rencana ni Tuhan di bagasan ngoluna. Jala molota jaha di ulau ni apostel sia. Dohot ulau ni apostel 22 amanginang. Parjumpaan ni panurirang. Parjumpaan ni Rasul Paulus. Jala dibuka si Paulus ma rohana. Di jalo ma Tuhan Yesus di bagasan ngoluna. Di jalo ma to di porbadia di bagasan ngoluna. Molota bereng do ulau ni apostel. Hampir satonga sude ahado na di bait Tuhan di bagasan ngoluni si Paulus. Songot dia do Tuhan didongani. Songot dia do si Paulus didongani Tuhan. Dohot akat tanda-tanda halonga ngopolon hamanginang. Jala sering do si Paulus mamereng Tuhan. Sering do si Paulus mabege suarani Tuhan, suarani tod di porbadia. Sering do si Paulus songot di ulau ni apostel sapulalona manginang. Dibereng Tuhan di bagasan todina. Molo didokot di bahasa Indonesia. Mendapatkan penglihatan-penglihatan. Godang doa ke pengalaman-pengalaman nauli. Nabalga. Di pasahat Tuhan, di bagasan perngoluan ni si Paulus, lau mabaritahon, mamuka akka pertangyangan, akka gereja, sian kota tu kota, sian bangsa tu bangsa. Alai, molotabereng do, di ulau ni apostel sapulalon amanginang, ayat sia sahat tu 10 sada, nangpe nang didongani Tuhan. Nang penang dibege suara ni Tuhan. Nang penang dibereng Tuhan di bagasan todina. Nang penang dipakai Tuhan si Paulus pamalupon pahisahon akan namar sahid dohot akan namate. Nang penang dipakai Tuhan si Paulus dohot sapu tangan na dohot sudi akan pakaian na dipakai ni si Paulus hata ni Tuhan madok. Alai hata ni Tuhan madokon di bagasan sadarion. Olo do HP. Roh biar itopu di bagasan ngolut ta amanginang. Naposoni Tuhan. Akka biru-biru ni Tuhan. Perlu do hataon roh tuhita sadarion. Alana porsia doau. Molota berek sude akan masa di luata di kota di bangsota sadarion amanginang. Godang dohita nama biar. Godang dohita gabedang barane tu luar markarejo dohot akan lain. Jala madok hata ni Tuhan. Tu si Paulus dohot tuhita do sebenar na manginang unang hamu mabiar. Alana paddonganion ni Tuhani rap do Tuhan di bagasan ngoluta. Napaduahon pesan ni Tuhan di dokot tuhita. Hatahon ma terus. Hatahon ot manginang. Mulai di dokot di bahasa Indonesia. Beritakanlah Injil terus. Unang gabe mabiar hita. Lau manomba Tuhani. Lau marbinege hata ni Tuhani. Molodungan nong dibuka gereja ta amanginang unang gudang alasata. Alana persia udah di bagasan guar ni Tuhan. Adong do Tuhan di bagasan ngoluta. Jala martangyang hita marjaga-jaga. Paluau ni Tuhan ido hita sude. Akka sian sibolis akka na jahat akka sahit amanginang. Jala di dokot Tuhan. Unang ho mauhom manang na. Jangan diam
alana Tuhan Yesus adong do di bagasan ngoluta. Jadi aka parjahat song si Paulus molo adong hita di bagasan ngoluta sadarion. Tabereng amanginang mungkin tetanggata, keluargata akan jahat. Dang taboto songo dia rencana ni Tuhan haduan di bagasan ngoluna. Olodo takupon ni Tuhan minggu naro, bulan naro. Unang kita manguhumi saudara. Unang kita mamurai tujolma. Alai di dokot Tuhan tangiakom maaka parjahati. Songon si Paulus gabe dipakai Tuhan na posona. Alana aka na jahatido idokot Tuhan Yesus. Ro autu portibion. Pamalupon aka na marsahid do. Ro autu portibion. Tuaka jolma na jahatido amanginang. Ro autu portibion. Tuaka na mapitung asa marbinege na sida. Iben na moladong edeta lasta edehoma Roma tu Jesus Roma tibu. Roma tu Jesus Roma tibu. Bege hatana jat kon burju. Na Roma Jesus pangoluho. Asa porseaho. Masailas rohatai muse. Moloi asiando sape. Sai Roma hita tu surgoi lao sonang marisi sahalian naik Roma tu Jesus Roma tibu bege hatana jako putu na Roma Jesus pangoluho asa porseaho masailas rohatai muse moloi siang amen sai Roma hita tu surgoi lao sonang madi ayat 2 Roma tu Jesus unduk konma pabahenan nurasok na dodos di banmudar nai masailas rohata amen moloi asiando sabe sai Roma hita tu surgoi lao sonang madi lao sonang ma sahalian nai lao sonang madisi lao sonang madisi songo dia pehita ngoluta pardalaninota idoko Tuhan Yesus Roma hita tutuhani ay Tuhan Yesus do napamalum jawaban di bagasan ngoluta. Na molota bereng muse di ayat sia ulaw ni apostel sapulalu ayat siyaon amanginang do lapatan nion hataon molotu hita sonari. Hataon na ujui rotu si Paulus di bagasan borngin. Jala margogoi pardalanan niyon ni Rasul Paulus na poson ni Tuhan. Molo tabuat sonari tu bagasan dirita, ado hira-hira pesan ni hatau tu bagasan ngoluta. Na parjolo amanginang. Oma na didokon ni Tuhan sada baga-baga silas ni roha dohot apul-apul ditiki dodok rohata manang lungun rohata tung masai parduli do hape Tuhan ni di bagasan ngoluta. Molo mabiar hita, molo dodok rohata, molo lungun rohata, molo gale parto diota saunaria manginang. Mungkin alani karejo, mungkin alani keadaan. Tuhan Yesus dibereng do hita. Rohata ni Tuhan hita di bagasan ngoluta. Unang mabiar alana roh Tuhan mangapuli di bagasan ngoluta. Mangalion gogo di bagasan ngoluta. Di parrohahot Tuhan ido si Paulus dohot tita. Songo dia pehita di bagasan ngoluta, di bagasan rohata. Adong do Tuhan na mangiring-iring, na mamereng perdalanan yung ngoluta. Ahape tapi kiri, ahape nata rencana hot di bagasan ngoluta. Sadarion amanginang minggu naro manang na bulan naro. Adong do Jesus na mangiring-iring Tuhan. Na madongani hita. Alana tung masay las jala holong situtudo rohani Tuhan tuhita. Alanido iben na mate ibana durus mudarna tersilang terbajal mate
gabe hehe tu akka sudena porsea di bagasan ngoarta, di bagasan guarni Tuhan Yesus. Songo dia pehaja haton ni jolma na di kiri kanata tetangga akka jolma na di luat portibion. Adong do mudar ni Tuhan. Nalau mangapuli hita, nalau membuat kita tu surgo. Molo porsea do hita di bagasan guarni Tuhan Yesus. Hagogoon ni Tuhani amanginang. Markarejo mangula di bagasan ngoluta. Jadi unang adong alasata. Hira-hira di jalo Tuhani do peau. Bodo peau gabi anakna. Bodo peau gabi na porsea tu Tuhani. Didoko si Paulus amang inang roh ibana di bagasan ngoluta di bagasan jabuta. Mula dong hamu naragu. Mula dong hamu na hurang porsea. Tu bagasan guarni Tuhan Yesus didoko si Paulus. Mula dong na ujahat jolma di portibion. Dang adong jolma na ujahat siya naho inna si Paulus. Jala bereng hamuma. Songod dia Tuhan mamakyaw. Songod dia Tuhan madonganiaw di bagasan ngoluku. Asa marparbue sude. Akka karejo, akka pakatayon. Sude marboras di bagasan ngoluta. Alana molo adong Tuhan. Berengot tama hasangapon hamuliaon. Nabinan ni Tuhan di bagasan ngoluta. Porsia doa amanginang. Di bagasan guarni Tuhan Yesus. Najahati boydo di bait Tuhan. Gabe nadenggan, gabe nauli. Moloro najahati, moloro pardosai. Tu bagasan guarni Tuhan Yesus. Alana Tuhan Yesus mangurasi ngoluta gabe merperbue sudah di bagasan ngoluta. Alania manginang rohita tu Tuhan. Mabuat dirita, mabuat keluarga ta, mabuan hapor siauta. Alana adong do Tuhan. Marorot sude akka pardalanyo ta akka keluarga ta amanginang. Napaduaho na manginang. Ahado lapatan ni hataon. Iben naro tu si Paulus. Si Paulus ditiki mabaritahon hata ni Tuhan. Tuhuria Korintus amanginang. Didokon hata ni natar surati. Ditolak akana soporsea aka si pelebegu do si Paulus. Dang dijalo hata, dang dijalo barita nauli. Alana sada hasomalon nai baru doon. Dang sesuai tu peradaban ni halak jolma Korintus jala didoko diusir masih Paulus. Molo tabereng di ayatonom didoko songonon sampai terimas namposon ni Tuhan alai dibahen namangalo nasida jala mangisahi dipaspas si Paulus maulosna didokma tu nasida marsapata tuhamu mamudar muna ias do anggo au olat ni on ma ahulao tu halak si pelebegu. Si Paulus sampai terimas amanginang. Sampai diburai. Molo tabereng do perdalanan ni si Paulus. Dangadong amanginang. Tu kota sampai songonon murukna. Sampai songonon terimas. Alay khusus tuaka ruas jemaat. Naing pinukkan ni si Paulus di kota Korintus amanginang. Didokon odo perjolo sahali na hujah adong di Bibel di Alkitab. Alay dibahin na mangalo na sida jala mangisahi. Dipaspas si Paulus maulos na didokma tu nasida. Marsapata tu hamuma mudar muna. Lias doang guau olat nyon maaulao. Tu halak si pelebegu. Sampai terimas do si Paulus. Tu ruas na adong di Korintus amanginang. Ado na boy tabuat pelajaran. Sian perdalanan ni si Paulus sian Athena tu Korintus amanginang. Molo tabereng do alana di kemudian hari marperbue do habe ahana ni karejoan ni si Paulus di kota Korintus. Jala ruason gabe ruas nama sai balga, ruas nama sai mamora, ruas nama sai di persangap Jahoba. Molo tabereng di sada Korintus sada amanginang. Jalan marlas ni roha do si Paulus. Dang sia-sia HP barita nauli nahu pasahat nahu pararat. Tuluat pertibion. Ditiki mabia rau. Adong do Tuhan nama ngapuliau. Adong do Tuhan nama mergogoyau. Ditiki mabia rau.
Ditiki gale todiku hapor seaoku di pergogoi Tuhan niau jala hisa tau huhatahon mahatani Tuhani jala didok Tuhan dang mulak alai marparbue do hatani Tuhani gabe molo tabereng doa manginang dang adong ruas nau balga na pinukkan si Paulus sian kota Korintus sonamang didokon si Paulus dingot tamu do penaujui tung masai sudedo hamu di bagasan hapogosan tung masa ibu sudedo hamu di bagasan haleaon. Alai sonari ni si Paulus. Sude hamu mauli bulung. Sude hamu maora. Sude hamu dipasangap Tuhani. Ahado lapatan na otu hita amanginang. Molo adong nama bain jut ni rohatta. Molo adong nama bain sogo ni rohatta. Molo adong nama nolak kita. Molo adong nama ngisahi hita. Molo adong nama ngalohita tikion. Keadaan, sahid, keluarga, sude amanginang. Pelajaran doa tuhita, unang tibu hita, muruk amanginang. Unang tibu hita, mamurai. Didokot Tuhan perdenggan basai. Tangyakon ma, asa anggiat, maulibulung sude akka. Sude akka natahatahon, marparbue. Olo do HP na posoni Tuhan salah te amanginang songon Rasul Pauluson. Alana ditik marbarita hatani nauli si Paulus tujoroni debata jala tiki kaluar imana alana ngamasay muruk imana. Ale dong do sahalak nama jalo nama buka rohana di kota Korintus Priscilla dan Aquila guarna amanginang. Sian ima marujung marmula amanginang. Sianima dimulai rarat matsusude luat kota Korintus. Gabe gareja ni Tuhan naposo ni Tuhan nabalgama. HP parjolo songon namuruk do naposo ni Tuhanon. Sampai diburai luat di pas ma ulosna jala muruk ma ibana amanginang. Adong do Tuhan nama pergogoy hita. Adong do Tuhan nama dongani hita. Molo gale pertodiam mo manginang. Songod dia pe kiada atta sonari. Adong do Tuhan nama nogu-nogu hita. Tai dehon di parmahat Tuhan ido holuki. Di parmahan Tuhani do Basadoi Tuhan pinggoluki ditolu amin ditoluang siana golami di parmahan Tuhani di parmahan Tuhan mau lihat maliho Tuhan do pargolu haleluya di paroro Tuhani do parton diati tumasa basadoi amin Tuhan dingolumi
hitamam di bagasan jabut tabe doh marlas di roha dok tu Tuhan di parmaan Tuhan kono na parorot hamya mang nabasa do pargorung amin di parorot Tuhan do partot bisa leleng-leleng na tumasay basado ime Tuhan tingoludi dito gua siana golapi hola kodo Maniho ama Hodo Rajaku Kusong baho Tuhan Kusong baho Tuhan Hodo Rajaku Amin Hodo Rajaku Haleluya Disteksa Hodo Nasado Tapatupol hapor siyaota Taangkat-tangata Tubanua gija Hodo Rajaku Amin Hodo Raja Saleleng dileleng na Kusong baho Tuhan Ay nabunjid doho Kusong baho Tuhan Hodo Rajaku Hodo Rajaku Disesa Hodo Nasado sakit Dangadong no burju siya Tuhan ta amang nabasay alani marlas ni roha hita amang inang molo di bagasan hagaleon hape dok-dok ni roha pardalanin ni ngolutta di bagasan tikyon di dok Tuhan marsaringar suarana unang mabiar hudongani jala terus unang diam tetapi terus memberitakan Injil napaduahon ahado lapatan namang inang sudah hita ICPHB na posoni Tuhan nang mardongat dohot Tuhan, nang mardalat dohot Tuhan, nang dipakai oleh Tuhan, nang dipakai Tuhan mabain halongangon bolon, olo doha peto puhita amang gali. Alani iben na perlu amang inang, tangya konota akan posoni Tuhan, tangya konota akka nabi akka rasul, sudah akan nama nogu hita, akka parbarita Injil, ikut tangya konota do jala di dokot di hatani Tuhan, sudah akka pamareta alana olodo topu hita gale, alani si taonon, alani pergumulan, alani keadaan, napatuluhon amang inang ahdo labatanna, on sada baga-baga, olodo hape hita gabe mudur, alani boratni si taono namang inang iben na ro Tuhan borngini madok tu si Paulus unang mabiar maju hatahon ma hatani Tuhani ay di bagasan roham di bagasan tod di porbadia hudongani huramoti sian sudi akamusu molo digonggom Tuhani hita amang inang dangadong naboy majama hita molo rap hita dohot Tuhan Yesus idokot si Paulus idokot hatan itu ise maalota molo tabereng sonarion molo didokot di bahasa Indonesia new normal manang hasomalon nai baru nasohya tabain sarupa sonari amang molo marmasker hita cuci tangan sudi akan nasohya taulahon
sonari, taulahon, jala porsia doa, dangadong hita, na nyaman. Songon na asing, budaya na asing, kebiasaan na asing. Alay, songo pengalaman perdalanan ni si Paulus, molo adong mabajut ni rohata, molo adong nasopas di bagasan ngoluta, unang itor muruk hita, unang itor taabolokon, molo pait unang itor tautahon namang nang. Aka nasodenggan sonari, dang biasa hita, alay olo do HP, on gabe tudengganna, porsia doa amang, molo diarahon pamaret tata hita sude sonari, sude hita idokon disiplin baru, ya sude neng rotu gereja, neng keluar sia jabu, rotu jabu, kon marmasker, cuci tangan. On manedokon na new normal amang inang, manang na parange nai baru, hasomalon nai baru. Dangadong hita na langsung marlas ni roha. Alana na biasa hita marmintu, na biasa hita makatai. Molonung maap sa tabi amang inang molonung ditutup pamangadta. Dang lo mamerohat tamakatay. Tu dia pehita. Dang bobe hita markobur. Na biasa permitu ngagabe dihurangi. Alay molo takarejohon na nisuru ni pamaretanta, na nisuru siya gareja. Porsia doa on gabe tudenggan ningolutta do namang. Na porsia di bagasan guar ni Tuhan dokok kamu amin namang inang. Di bagasan Tuhan Yesus sudeon di bait Tuhan di padenggat Tuhan gabe marparbue gabe adongdo lapatan nion sogot sonari mungkin dak tabere ngamang inang alai porsia doa molo songon murid-murid ni Tuhan Yesus dengan disiplin kita tegakkan, kita berjalan bersama-sama dengan Tuhan. Porsia doa akan naulima jalo otta di bagasan ngoluta, di bagasan tikya kanan yang roh, nang pinahasa tahun ni Tuhan di bagasan ngoluta. Alania manginang songop perdalanan ni si Rasul Paulus, sian kota lau memberitahu nata nauli, omma buanotta di bagasan ngoluta, jala berengotta ma nadinggan naik baru di bagasan ngoluta. Pinuji ma Tuhan, marsangak ma Tuhan di bagasan ngoluta, tay hutom ma Tuhan, adong do Tuhan, na manogu-nogu hita. Jong-jong hita amanginang, roh hita lau marsoba tutuhani. Dung Tuhan Yesus na punaaw, songkop damena biar hulau. Haleluya, haleluya. Dung Tuhan Yesus na punaaw, songkop damena biar hulang kari pargogo godunai nasa dosaku nam sayoi. Dung Tuhan Yesus, dung Tuhan Yesus na punaan songgop damena biar hulang kari pargogo godunai nasa dosaku nam sadoi. Tabaritaho olok nai diria Tuhan tudosoni kok manupahi tarlobida sasada Yesus. Basa do ibana diria Tuhan tudosoni kok manupahi tarlobida sasada Yesus. Bisa halinay dohon las ni roha amang inang dung Tuhan Yesus napunaaw songgop damena biar hulang mauliane kari pargogo
Doa pas di roha, roh untuk di rohi tamar sobat Tuhan ini. Tabarita holong nai di dia Tuhan kudosori pemanupahi tarlomida sasada Yesus. Oh tabarita holong nai oh nabur jodoh amang nabasa Di dia Tuhan kudosoni pemanupahi tarlomida sasada Yesus hidup sasada Yesus. Oh saleleng-leleng na Tuhan. sasada Yesus Inujima Marsobahita Tuhan. Oh shalabalabalabalabalabalabalabala Marsaliate Tuhan Naburjo Tuhan molo adong ruasmi di bagasan habiaron, di bagasan sadarion Tuhan. Pargogoy mahami dohot hatami, pargogoy mahami dohot tondimi, urasi mahami dohot budarmi, leon mahagogon. Molo adong ruasmu Tuhan di bagasan persahiton leon mahahisaron diami. Nabur judo parbasado tema marsangap maho say saut malomoni roha di bagasan ngolu nami, di bagasan ruasmu, di bagasan bangso nami roh maharaja umi Mauleate madiho ama, mauleate madiho Tuhan. Nangadong Tuhan na songoko, nabur cudo hamang nabasa. Pargogoy ma sude ruasme, di dia pe songot dia pe hami sadarion. Roho di bagasan hagalion di partodian nami, di bagasan hajahaton ni. Sude akajol maka manusia, roho lau pamalupon hami. Mauleate madiho amang. Buan masude ruasmi, buan mahami, tulo moniroha, say saut malo monirohan, di bagasan parngulon nami, berengon mami ma, hasangapon hamuliaon, naong ni paradem di bagasan ngolo nami, parsangap maho Tuhan, pasu-pasu ma, bangso nami, pasu-pasu ma, sude, aka pamareta, na terus marpargogoy hami, na mga lehon, aka patik mi, di bagasan parnguluan nami, leon hagogoon, di sude asaboy mangulahon akan nadenggan tujuloan ni Arion. Pasu-pasu ma akasude na posom para barita Injil mudi dia penasida marsangap maho marmulia ma say saut ma lomo ni ruham di sude laka pardalanan yon nami mauliate mamang neng pasidingon nami ma partangyangon nami di bagasan sadarion herbak koma tanganmu nagokhu aso itu pasu-pasu ma sude ngulu nami. Tajalo ma pasu-pasu siat Tuhan. Saya di pasu-pasu Tuhan. Jala di ramoti Tuhan Jehovah mahita. Di pasodakot Jehovah ma bohina tuhita. Jala asima rohana bidahita. Di dopako Jehovah mabuhina tuhita. Jala di pasaur homa damena tu torditabe sadarion rodi saleleng ni lelengna. Amin.
Tuhan ma sude nama masuk-masuk hita.